laikhuam bang ka gualgual ciang bel thei kei veng. Di bang i kikhenna tongdam sanpi. Thuhilhkik 5, lian 34, a neu 5 panin a 7. Tua ahih ciangin Topa thugenna bangin Topa nasem Moses pen Moab gamah si a, Beth Peor galkhat Moab gam kuamah amah kiphum hi. Ahi hangin tuhun dongin ama kiphumna mun kuamah in thei lo hi. Moses a sihin kum 120 pha hi. A mit mang lo a, a ngeina zong ziam lo hi. Israel mite Moab zanglei-ah ni 30 sung Moses hangin kap uh hi. Tua khit ciangin Moses hangin Kanaan le thumna veng hi. Pasian kammal Topa'n thupha piaksak ta hen. Tuni i vekin ah ding to in ah mate, nipi lasakna, i mawhna le dahna teng ci. I vekin ah ding to in la sa in ah, tua i man khit ciang hun amna pa nang zanian niang nih sak le. Siapa, Sia Do Kham, i vekpi in ah i zahtakna in tawh minute 1 sung khawng dai phot ning, tua khit teh ken thungetna hun ah hong nei ning maw. Halleluiah, halleluiah. Itna tawh ko teng cing kem den tawntung ka biak uh Topa ka Pasian. Topa, tuni-in ah ko na ta teng nong it a, thupha nong pia a, hih bangin ah Topa kikaikhawm thei in ah hun pha nong ngahsak man ah masa in lungdam thu kong ko masa uh hi. Topa aw, khat ciat khat ciat tungah nangma hoihna le nangma dihnate a thakin hong phawksak kik ta in. Ai le, tuni pen sanggampa Reverend Doctor Kham phawkna tawh hih lai-ah kikhop nuam hi. Hih lai-ah ama tangthu, amah tawh kisai gen theihna hun ka ngah man dingin ah pi takin ah angtang masa ing, ci-in gen masa ing. Tua khit ciangin ah hih lai-ah sanggam u le naute a kuamah peuh ko inntek lam pan siseng in ah, sanggampa tawh kisai na hih level bang hanga hih ci-a tuk a, bang ci-a koi ci cih siavuante i sitna pen tu ciang dong pen bel bangmah kingah nai lo cih hi in ah, zan nidang mahmah zong sanggampa Do Kham, Vum Nang tawh ka kihawm ciangin ah kha nih zong sawt thei, kha thum zong sawt thei cih thu hi in ah, tua pen i vekpi in ah i theih dingin ah tua pulak masa nuam pen ing. In sanggampa Sia Do Kham pen a kuamah tekin zong kei gen sangin zong i vekpi in ah i theihsa dek ahi mah bangin ah tuni in ah tampi gen luat dingin ah ka ngaihsun kei a. Masa penpen in ahih leh hih bangin ah hong nawtsiat ni in ah ka zak ciangin ah ka lungsim khat ah, aw, Zomi a kipan tawm ding, a makai ding a zong Ahi pan liai liai kim lai Pasian in bang te tam cih khat in ah bang ci-in ah kei le kei mahmah zong kha si ngeungau in ah na sa mahmah ing. Ahi zongin ah a tawpna pen ah hihte khempeuh zong pen leitung mihing khempeuh in a diakdiak in ah sih lian ah i tuah ciangin ah pen bang hang ahi tam cih mihing in ah i ngeina hi a kikan nuam pha deuh se zen in ah a tawpna pen tuate i kankan hang i kankan sangin ah Pasian in ni khat ni teitei ciangin ah si ding hi uh teh ci-a hong kamciam pen ei tung hong tung cih tua tawh sang thei leng i vanzang pen hi ci-a masa penpen in ah tua zong gen nuam ing. Sanggampa Do Kham tawh kisai in ah kei theih bat ciangin ah hong gen leng a pa pen Lam Za Gin hi. Lam Za Gin hi in ah Hatlang behte in ah ko Hatzaw in ah a kibeh khat hi ung. A nu pen Ciang Za Dim hi, Cing Za Dim hi. A nu zong pen bel Hatlang beh mah hi in ah beh le beh a kiteng uh hi. A pianna uh hi leh bel i vekpi in ah i theihsa mah bangin ah Saipi mual hi a, hih lai-ah hong pai a kuamah teng u le nau zong a tung ngei khol lo zong om mai ding, a thei ngei khol lo zong om mai ding. Saipi mual i cih koi a om a, koi lam a om a cih a thei khol lo zong om ding. Ahih manin ah Saipi mual i cih pen Tonzang myone panin ah, Tonzang panin ah pai leng ni nih bang bel khen ah kipai kha ding hi. Pen tuma kum 22 lai in ah, cimawh in ah, 89, 90 kum pawl in ah khatvei nawk kha in ah Sia Do Khamte khua ah, Sia Do Khamte khua hi ven ci-in ah bang le tawlkhat khawm ni ci-in ah an nek sun an bawl dingin ah ka kithawi uh a, sanggamnu, sanggamnu mei khat zong om hi ven, tuate kiangah tung in ah, an le tui ahi zongin ah huan leng cih khat zong ka ngaihsut uh hangin ah bang le buaisak dah ni ci-in ah Sia Do Khamte khua Saipi mual khua zong pen keimah kut in ah va pha ngiat hi. Saipi mual khua pen tu laitak lian a i khon a bang tu ki um tu maw. Huih nungnung, huih nungnung in ah mi kai kai in ah lunglen huai mahmah, lunglen huai mahmah in. Tua mual dawn ah inn zong a tam het lo hi in ah tua lai pan a na piangkhia hi in ah. Nina kong gen sa mah bangin ah amah pen 1959 March kha 19 ni in ah suak in ah, tu laitakin ah a dam lai lian pen pasal li le numei nih dam lai hi. Pasal li le numei nih sung panin ah pasalte bang zong hi lai-ah i theih mah bangin ah, gum dang bang zong sawtpi tak hi lai-ah Japan ah ngom in ah, i theih ciat mah bangin ah, tua banah a nau Mangpu zong a nupa in ah tu kila khat ding zing hi. Amau unau sungah Sia Do Kham pen Pasian in zong a tuam dildel mah in ah, bangci a thupha na na pia in, a zi pen i vekpi a i theihsa mah bangin ah Thai ne Doctor Sarah Kham ci hi. Zong hi khol lo khat hi mah in ah na ciapteh sak un la. Tua khit tak ciangin ah ta nih nei in ah, a ta upa pen numei hi in ah, a min pen Mary Cing Kham. Cing pen a nu min a lak hi a, Kham pen Sia Do Kham min a lak hi. Tua khit tak ciangin ah, a nihna a tapa pa pen Joseph Joshua Gin Kham ci hi. Joshua Gin Kham zong pen bel, a pu min Gin lai in ah, tua khit tak ciangin ah a pa min Kham tawh, Joshua Gin Kham ci in ah na phuak uh a, Tulsa ah a na teng uh hi. Pasian in ah thupha pia in ah, Khamtung gam ah 1973, 74 kim pawl in ah Khamtung ah khandawhna nakpi takin ah a om ciangin ah, tua sung panin ah gupkhiatna thu a san a kipanin ah Pasian a dingin ah kipia ning ci a, a kipumpiak vilvel a, a sih dong mah Lai Siangtho Pasian kammal tawh sikhawm in a hun khempeuh pen Pasian a dingah a zang. sanggampa, i siapa hi cih tua zong theisak nuam ing. In, amah tawh kisai in ah hih lai-a Japan a Tokyo a kawm a takin ah i theihsa mah bangin ah Japan pen nga bei bang in pai dingin ah kiciamteh hi. In ah eite khempeuh pen Japan i tun ma pekpek in ah 1990 kum khawng ahi kha tam maw, tua ma ahi kha tam zong tel cian nawn keng in ah, kei ka tun cil in ah tuma kum 20 lai in ah tua Shinjuku a om Salom biakinn ah ka kikhop ciangin ah, biakinn pastor pa, Pastor Ema hi. Tu dong mah in sem in ah, in Pastor Ema in ah bang ci hiam cih leh, no Kawlte ci leh, Kawlgam mi panin ah Japan ah Pasian thu hong gen masa pen Cin Do Kham hi. Cin Do Kham na thei ni hiam? Hong ci ngiat ahi. In ei teng khempeuh pen bel Japan i tun ma pek in ah sanggampa Sia Do Kham in pen in Japan ah Pasian thu a na gen khin hi. In ah Pasian in thupha pia in ah a laisimnate zong in ah picing takin ah 1998 ciang in ah, PhD buaih dong Topa'n gualzawhna hong pia in ah thupha hong pia a, Pa Pasian in ah nakpi takin ah zang in ah Japan hong pai sungin zong hih lai-ah kei a sanggam a beh om ka hih mah bangin ah hong pai sim in ah hong delh bangbang, hong delh bangbang in ah an ne khawm in, holim khawm in om den hi. In tua bangin ah hong pai in ah amah tawh ka holim uh ciangin ah aman bang gen thei penpen hiam cih leh, sanggam aw, kei pen leivui panin ah Pasian in hong laptoh ngiat, leivui bek hi lo in ah vuikhu vaikhu pan ah Pasian in ah hong laptoh ngiat ahih mah bangin ah leitung gam bup ah Pasian in ah hong zat nadingin ah, ka ki-apna hi, hong phawk in, in ah hong hawhsiam in ah tua pen bel a genpi pen mah hi. Tua mah bangin zong Topa'n thupha hong piaksak in ah tuni ciang dong pen a kisim thei gam 30 le gam nga bangah Pasian thu gen in ah pai khin a, Topa'n thupha nakpi takin hong piaksak hi. In, hih Japan ah hong pai siang in ah sanggam aw, bangbang hi leng, an lim khat peuh ne khawm in ah, Japan an ahi zong, Mang an ahi zong, Kawl an ahi zong, na duh khat ne ve ni e, tu khawm ve ni e, holim khawm ve ni e, ka ci hang, ut ngei lo. In ah, i zong ne huan ni. Na huan theih bang peuh huan, tui huan ding. In huan ding in ah, ne ngiat ngiat ding. In, khat veivei bang pen zan hak dek liang in ah, tu khawm in ah, holim thei ung. In tua bang hun ciangin ah amah hong gen pen, masak penpen bang hiam cih leh, i gentheihna mah maw. In, gentheih lo mahmah in ah, tang 10 sang ka ngah ding ciangin ah, Tedim ah Lawibual ah a min bel gen dah ning, sanggam meltheihte kiangah, na kei la nu hong zonsak nung in ah, na inn uh ah hong omsak un la, sang kahsak un, ci-a Tedim ah pai a, sang kah hi. In a omnate kiangah pen bel zingsang, sang pai in ah nitak a tun ciangin ah bawm khat tawh kei lan pua a pai a, nitak ciangin ah laisim. Tua bangah a kipan tak to in ah, tua bang khangto to in ah Pasian sungah hong khanto ciangin zong Topa nakpi takin ah thupha hong pia in ah, ama cih, ama lunggulh mah bangin ah leitung gam bup ah Topa in hong zang ding hi, a cih mah bangin ah Topa in thupha hong pia in hong zatsak in ah, Pasian muanna a zong pen bel a etteh tak mahmah, etteh huai mahmah le kuamah bat loh Zomite sung panin ah khat hi ci-a ka ciapteh hi. Mi khempeuh Zomite sung pan zong, ka kimuhpih khempeuh sung panin zong a pil mahmah, a cim mahmah le a tei mahmah mi khat ah ka tuat hi. In amah tawh ka tutkhop uh ciangin pen sanggam aw, Zomite pen bel a diakdiak in ah i ngaihsutna pen khat a pai a leng khat bek a pai in, i ngaihsutna pen bang ci dia, mun khempeuh ah picing takin ah ka sak in ah pilna, cimna, teinate i neih ding cih bekbek amah lunggulh hi. In leitung bup Zomite a ding zong mi muanhuai ka suah theih nadingin ah cih amah lunggulh hi. Topa'n thupha hong piaksak in ah Pasian a dingin ah amah lunggulh mahmah ahi leitung bup gam 35, mun 35 hi lo in ah gam 35 in ah Pasian thu gen in ah bek tham lo in ah Zomite a dingin zong leitung bup Zomite a dingin ah i makaihpi pen ding a i neih hi. In tua kawmkal sungah hih bang bial gual hong pian ciangin ah a kuamah takin ah lamdang kisa in, kilungneu in i om ciangin ah kei bang bangci mu kei hiam cih leh ei mite diakdiak pen bel i lungneu baih tapi lo zong hi tei napi hang. Pasian zong muang mahmah hi tei napi hang. Sih le nat i tuah ciang pen bel hamsa sa pha deuh hi hang. In sanggampa Sia Do Kham zi le a tate ka muh ciangin a pen bel lungneu het loin mite mai-ah a gen nop bang peuh gen setset ngam. Ka pa un pen Pasian hoih hi, Pasian hoihna ciang nisim a ka pulak uh pen bel ka pa nong nawtsiat khit teh ko a tate teng in ah tua kipan in ah Pasian hoihna ka tate tawh sin to ding ka hih man ah thu ngetsak un ci-in ah tua bangte ka muh ciangin ah nakpi takin ah kei bang tha ngah mahmah hi. Tua ahih manin ah tuni in ah tam gen kei ning. Siapa i sanggampa Sia Do Kham phawkna i bawl mah bangin ah leitung mun tuamtuam gam tuamtuam ah kibawl in i sanggampa i it a le i sanggampa i ngaih a le ama i tup ama i septe khempeuhte i etteh ding cih tua hong vaikhak nuam ing. It bek ciang ngaih bek ciang hi loin sanggampa Do Kham in koi cianga Pasian um, koi cianga Pasian muang, Pasian zong a na muan mahmah khat ahi mahmah in Pasian in zong a vangliatna tampi tak zong na na hawm in ah tuni bang zong hong pai thei lo in ah sawmi bang zong hong pai leh i theih dingin ah maw, Pu Sanga i a pano Dr. Rual Khan Khum bang pen bel a si dinga kikoih a luang, a hankuang ding mah a kibawlsa in a cih nading mah mau thei lo in ah Sia Do Kham hong tung ding a cih ciangin ah jeep khat tawh zingsang khuavak tungah kipan a inn mai-ah ngak lian a Sia Do Kham thu a ngetsak teh, Siapa sanggam a thu a ngetsak teh a dam, tu zong dam hi. I muh, i mit a i muh thei. In Pasian thu sungah zong pen bel etteh tak mahmah, etteh tak mahmah. Leitung thu ah zong pen bel etteh tak mahmah. Sanggampa pen ngai hang phawk hang cih ciang bek hi lo in ah phawk i hih leh ngai i hih leh i sanggampa leuh, i sanggampa muan bangin ah Pasian muangin i minamte it in i minam a dingin ah na sem hi leh a sawt lo in ah Zomite Topa'n i hihna tektek ah Topa'n thupha hong pia ding hi ci. Tuni in ah tua teng gen nuam hi. Topa'n thupha hong pia hen aw. Ka Nelson a dang a zi hong thi in ah kivui in ah than pacia ciang in ah thu hong son in ah ka kan tawntung in ah ka zi khatvei zong ka pok ngei bua, ahi hang tuni a khak bel in ah tuni ka pok nuam ci lui lam in ah tuni ta mihon tawh thusonna a zi, a innkuan a tua patna, innkuan a tua a vaihawmna teng son lui lam hi. Nidang a nuntak lai pawh hi leng a ci bua lai nai zong kei ngawl ci bilbel in ah, a vui ni in ah a zi pok pheng hi. Tua ci bang mah in ah Sia Do Kham zong nidang in ah phatnate a son zong kitam tua, pha i sak ngawl lai zong kison tua hi hang ah tuni tu hun laitak in ah ama in ah hong nusia zo hi ciang ama phatna tuikan i son tu dang bang om ziam ci sia i vehpih in ah ama phatnate ngaihsun in ah Topa hoihnate ngaihsunna thu i ngetsak tu hi. Ei piah thei bangmah om ngawl in ah Topa tung i ngetsak tu hi man ah i vehpih in ah no zong na thin sung ah na ngen uh la kei zong amate a nusia a zi a ta a u a nau a bia a phung tu na thu tawm ngen tawm. Kote nuntakna hong kiam a, kote nisim ka nuntakna hong lampui tawntung a thiangtho vanglian kong biak Topa. Tuni na nipi ni, ni thiangtho ni a nangmah biakpiakna, nangmah biaknate vawt kawmin Zomite hong lampui ka it ka ngai uh Sia Do Kham phawkna hunte thuakkhawm theihna hun pha hong piakna man lungdam hong ko masa ung. Topa hong Sia Do Kham kum 54 tawntung nangmah in ah leitung ah pilna, cimna, thiamna nong piaksa a, nangmah thu le late sontuina Topa thupha nong piaksa a, a minam a mipuite a tuina Topa haksate hutuin, ngimngate hutuin, amah in a vaihawmnate tuamte mun theampo ngam theampo pai ka kuain hong vawtsakna hong te tuni in a thak phawk in Topa ama phawkna ni munah ama phatnate sonin ama thu le late son ka hi uh hang Topa tuni tuhun laitak in ah ama lei a vawt, na vawt lei a ciah kik zo in lei sungah tul lo. Tun ciangin a bangzah in na nuam ding hiam cih la tawh na ka ca tau pia nuam ing. Amen. Japan panin ah sihphawkna hun bawl dingin zong i ngaihsut khak ngei lo maw? Tuni nipi ni nuamtakin ah nipi biakpiakna nei ding ci-in ah i lungsim sungah a om khol gige kawmkal in ah Zomite i it mahmah i makaipipa Reverend Doctor Cin Do Kham in hong nusiat mawk tak ciangin ama mun le khual ah kuamah va pha zo lo i hih manin ah i vekpi in i dahna kibang, i thanemna, i lungzuanna kibang ahih manin lungkim nading, ei zong i lungkim nading ci-in ah sivuina hun khat siapa phawkna tuni a bawl hi hang, Japan ah te. US le mun dangdang leitung mun khempeuh Zomite in zanin i siapa vui ta uh a, Japan Zomite in siapa it diak ih man ni khat tungtuangah a vui hi hang, ci hong gen nuam ing. Tua ahih manin ah Sia Do Kham tua bang dan a hong nusiat tak ciangin a tangthute a nungtel panpan zong i phial mawk a, nidangin ah i zakzaksa a om hang. Net panin ah kisuaksak ziahziah, a thu a la kigen ziahziah in ah ama i video-te zong, a thugennate, a mante zong kihawmsan kei in ah ama tangthu pen telsan hi hang. Tua manin ah kei bang zong nidangin ah i makaipa, Zogam itpa ci-in ah ama i hihna ciang pen bang ciang hiam maw, bang tan hiam maw ciang khat ka theih ahih hangin ah tua hong sih tak ciangin ah Sia Do Kham ka phawkna khat om a, amah phawkna in ama i thupisak mahmah hi. Zodial ngawng aw, tuni kong awk hi. Thupi sa mahmah ing. Mangvom Mangkang lakah thu gen ta leh Zodial ngawng aw awk den in ah Zomite adingah Zomi kusa peuh in ah mun khempeuh, leitung mun khempeuh, a paina khempeuh ah a na diang kawikawi hi cih pen tu-in ah tel muh mahmah ka hi. Tua pen thupi ka sak mahmahna khat hi. Kuaman zong amah tavuan pia khol lo tua ding a, ahi zongin amah le amah in ah Zomi tangin ah Zodial ngawng aw tawh pulpit mai, mipi mai khempeuh ah ding den in ah tua bangin ah amah le amah Zomi tangah a ding, a vak kawikawi, thugen kawikawi, Pasian thu, nam thu a tangko kawikawi ahihna ka phawkna in ah tuni in ah kei zong hih laitakah siapa ka phawkna in Zodial ngawng aw hong awk ing. A masa penpen in ute naute, kei thugen ding pen tam lo ding hi. Tua ahih manin ah Sia Do Kham in ah ama lungtup penpen Zomi a veina, Zomi a ding a lunggulhna a vei penpen hanthotna minit 15 a zat tuni in ah amah phawkna in hong leng a, limtakin ngaihsak leng ci-in ah tua hong gen nuam ing. Tu-in ah computer lam a senpi le ama i thugenna Zomi a ding a lungtup penpen tua mah tawh zong amah a si hi mai, a lungtang tam kham hi mai ahih manin ama lunggulh penpen a thugenna khat minit 15 hong in ah ngai ding hi hang. Kei ning. Tuni-in ah hih bangin a nungta Pasian vanglian khut nuai-ah ka mipi ka sapite tawh a kitawng ding thusia bawl ding hi lo. A nungta Pasian bulphuh in ah a bucing khantohna ding vaihawm khawm ding a, ma ka pan theih manin ah hampha kisa in angtangin a nungta Pasian min ka phat hi. Amen. Den lam a kigensa bangmah in ah Lai Siangtho i et ciangin tam veipi Lai Siangtho sungah a hun a cin ciangin cih tam veipi mu hi hang. A beisa kum 10 lai in a bang vaihawm ni ci leh a hun cing nai khat lo kha ding a, hih bangin lawhcing nai lo leh mipite mahmah zong min nai lo kha ding hi hang. Ahi zongin ah a beisa kum khat lai kum na cin pawipi sungin ah Topa'n hun cingsa ta ahih manin ko Central Committee makai gukte in ah hong makaisak hun ci-a kong nget uh, kong kiphum uh hi lo. Hun cing ta ahih manin Pasian phalna tawh makaipite sung panin ah hong kisehkhakna ka ngah manin angtangin hampha kisa ing. Tua pen mihingte seh bek hi lo in ah tung Pasian in kisamsa in ah tua bangah mapan theih nading hamphatna hong pia hi ci-in ah Pasian hong piak vaipuak hi ci-in ah ka thupi sang mahmah hi. GZA tua ahih manin ah GZA Global Zomi Alliance leitung bup Zomi kibawlna pen Pasian deihna om taktak hi cih ka lungsim tawng panin ka um hi. Tuhun leitung hun paiziate en lehang kikhenkhen kitottot hun hi nawn loin kipawlkhop hun, kigawmkhop hun hi ta hi. Bangzah takin i pil a hiau zongin mi tawh a kipawl thei lo a, a dangtatte gualzo suak ngei lo hi. I matut nop leh, i gualzawh nop leh mi tawh, a khatna Pasian tawh kipawl a mapang khawm thei a, nihna mihing dangte tawh kipawlkhawm a mai pan khop thei leh a lawhcing a daupai ding mihing i hi hi. En pak leng ah hun khat lai-in ah leitung a hong gam tampite amau tum dekin ah gamtang uh a, hun khat ciangin kisamsa ahih manin United Nations ci-in ah UN gam tampite kipawlkhawm a vaihawm khop ding geelna kinei in ah, a leitung lam mahmah zong gam khat kia tangten nawn loin a leitung bup pial i geelna UNO, United Nations, Kula Tameka a nei hiam. Tuate sung panin ah a sawt nai lo kum bangzah hiam lai-in ah tua pen zai mahmah ahih manin tuate sungah ei a kinaihuai zaw deuh a si thong Asia, Asia nisuahna khang lama teng kipawlkhawm in ah vaihawm khawm ni ci-in ah ASEAN ci-in ah Association of Southeast Asian Nations cih kipawlna hong kiphuan a, tu laitak bang ka teltel kei leh Kawlgam kumpi pen tua takah chairman sem thak ding a kitel ahi hi. America gam le a khangto gamte ah a beisa kum 10 lai a kipan hun dang tawh kibang lo in ah company tuamtuamte vante tangdin nawn lo in ah van golpi thum le li kigawm in ah a gol mahmah van lianpi suah uh a, vanleng company gol mahmah thum le li kipawlkhawm in ah company golpi khat suah uh a, tua hangin ah nasepna nakpi takin lawhcing zaw, tangzai zaw cih kimukhia hi. Nung kha sungin ah Norway gam ka pai a, Norway gam a Oslo International Bible College a laihilhna ka va nei hi. Tua sungin ah Tuiphum pawlpite headquarters zungpi ka va pai a, makaipi ka taktak va kimu hi. Tuiphum pawlpite i Lai Siangtho sang siapipa tawh nai 2 sung ka holim a, bang gen hiam cih leh a beisa kum 3 lai a kipan Norway gam bup ah Tuiphum Lai Siangtho sang le Pentecostal khempeuh kigawmna Lai Siangtho sangpi nih sang khat ka suak uh hi ci. Lai Siangtho sangpi nih Pentecostal Lai Siangtho sang le Tuiphum Lai Siangthopi kigawm in ah Lai Siangtho sang khat suah uh a, a president principal sang siapi pen Tuiphum Baptist te hi in ah, board chairman pen Pentecostal te hi in ah, a nih un ah ka interview ciangin ah ka sepna uh ka ummawh sang un ah lawhcing zaw, daupai zaw le huamkim zaw kisa in kisik het lo bek tham lo in ah tua ka kigawm khop, ka kipawlkhopna muh ciangin ah Sweden ten, Sweden gam ten zong ko bang lian mah vaihawm dingin ah tuna in khensak hi ci. Nung nipi ni in ah Tedim ah hun ka zang a, zingsangin BAG, Bethel Assembly of God, Sia Khai Suan te pawlpi ah hun ka zang hi. Nitak hun, nung nipi nitak hun CMBC, Tuiphum pawlpi biakinnpi ah hun zang dingin ah hong cial uh a, hong sam uh a, siate gel hong kiho in ah bangbang ahi zongin ah Tuiphum biakinnpi le AG biakinnpi bel lampi khat bekin hong khen sam na ven. Lampi khat bek khen ahi a, kinak gamla mahmah mawk hangin. Na tel ka gen nopna. Lampi khat bek hi khen hal ahi hangin ah, kinak gamla mahmah mawk hangin ah, tutung combine service nei ni ci-in ah, AG ten ah, AG biakinnpi ten amau service cancel in ah, BAG pan ah, pawlpi mi khempeuh CMBC biakinn ah pai in ah, biakinn dim le zihziah in nung in ah, AG biakinnpi le Tuiphum biakinnpi biakpiak omna ka nei uh a, nuam ka sa mahmah uh hi. Hih khawm ban ciangin ah, CBMC Pastor Reverend Pau in ah lungdam kohna hong dingin hong gen a, 74, 75 khawng in ah ei pawl inn tung inn nuaite a kiphat nuam liang a, a kigal bawl hi ve. Tun Pasian bia khawm thei. Nitak hong tung takpi mai maw? Tua sang tam gen zo leng khial kha dingin lungdam mahmah ing ei, ci-in ah lungdamna pulak in hong tu ziau hi. Pasian in eite hun za tai manin ah hong kaikhawm a, ka telkhelh kei leh vantung a mi tun ciang AG te veng ding veng khat bawl dingin, Tuiphumte a ding veng khat, RC te a ding veng khat cih dan vantung a om tuak lo hi. Keizang paute pawl veng khat ah teng dingin, Sihzang paute veng khat ah teng dingin, Zo paute veng khat ah teng dingin, Tedim paute, Khuado paute, Dim paute a veng tuam tek ah teng ding hi tuak lo hi vantung ah. Tua manin ah eite pumkhat hong suaksak Jesu Khrist i singlamteh cross nuai-ah tuni-in Jesu it mite, taksa mite kipumkhat in ah mapat khawm ni. Zomi bup kipawlna i neihna pen Zomi lote galbawl nading, minam dangte langpan nading ngimna hi peuhmah lo hi. Nihna, Zomi bup kipawlna tawh vaipi hawm ding, khanto ding ci-in ah i gen ciangin, tanglai-a te bangin ah Babel tausa a lam sawm hi lo hiam? Topa, nang loin bangmah tangtung kei nung. Zomite tu ciang a tunna uh nang hang hi a, mailamah nang loin manawm ngam kei ung. Nangmah hong bulphuh nung, nang loin piang kenteh ci-in ah a nungta Pasian bulphuh a vaihawm khawm ahih manin i Topa lungdamna hi dingin ka lamen hi. A tawpna kuana, ci ni, a tawpna kuana. EGZA, Global Zomi Alliance, leitung Zomi kipawlna pen ko Central Committee mi gukte a hi lo hi. CZA in Zomi a kici khempeuh, leitung bup Zomi khempeuh a ahi hi. Tua sungah a kihel nang a ahi hi, kei a ahi hi. Hehpihna takin hong zui inla, leitung bup Zomi kipawlna in kei a ahi hi. Lungdam ei. Zomi bup a khantoh nadingin Zomi bup in ma i pan kul hi. Zomi khempeuh i mapan nading, i ma i daupai nadingin, i matut nadingin Zomi khempeuh in ah mival om lo, vaipuak, panmun, dinmun lak ding a nei pen i lam kimangngilh kei ni. A tawpna, Late Lai Siangtho sungah, inn lamte inn lamna Topa'n lampih kei leh a mawkna hi a, kongkhak cinte cinna Topa'n cinpih kei leh a mawkna hi, ci ahih manin, bangzah takin geelna hoih i nei zongin ah, Topa'n hong lampih kei a, hong keppih kei a, hong makaih kei leh koimah tung lo ding ahih manin, tuni a khatveina leitung bup Zomi khempeuh kipawlna makai khawmpi hong zawhpih Topa'n ah, CZA hong ciamsak hen la, hong khansausak hen la, i ngimna khempeuh tangtung a, Zomi bup bek lo in ah, leitung mi khempeuh a ding a phattuamna, khantohna piangsak kipawlna le minam hi dingin tung Pasian in hong siam ta hen. Nam lian khat suak ding cih pen ama i lungtup hi cih kuamah khempeuh in thei ding hi hang. Tua manin ah tua thu mah zong, tua a nuntakna, tua a sihna a luang tawh khaici tuh hi cih kei ngaihsutna hi. Mi khat in a deihna a lungsim thaman a piak tak ciang a nung pan ong po a, ong gahsuah hi. Tua manin ah Sia Do Kham in Zomi bup kilungtup a khantoh nading a lunggulhna, a lungsim ah sun tawh zan tawh vangik bangin pua in, amah aituam bang dan nitak dong ngaihsun in ah, lunggimpih singimpih ahih manin ah, a tawpna tak ciang a lungtang khawlin Topa kiang a zuan hi. Tua manin ah tu-in ah ama i deihna, ama lungtupna Zomite in phawksan taktak ding hi hang ci-in ah ken ngaihsun ing. Phawksan taktak ding hi hang. Tua ahih manin ah Sia Kham, Sia Do Kham ka pahtawi nopna in ah Hebru a lian 12 a neu 1 hong sim nuam ing. Hebru a lian 12 a neu 1. Tua ahih ciangin hih zah a tam teci pannate in ei hong um ahih ciangin, hih zah a tam teci pannate in ei hong um ahih ciangin, eite in van khempeuh ahi zongin, hong bawlsia thei mawhna ahi zongin paikhia ni. Ka deihna in hih zah a tam teci pannate in hong um ahih ciangin, Hebru a lian 11 i et tak ciangin ah, ei Khristiante in ah i theihsa om mah bangin, Lai Siangtho sungah Pasian min a galhang teng, galhang teng kiciaptehna, kigolhsukna, Abel pan a tua Cain tua chapter hi. Tua man tua dong kigolhsuk, zong kigolhsuksuk tak ciangin Hebru a lian 12 neu 1 ah, hih zah a tam teci panna, Pasian a dingah galhang teci pannate in eite hong um, eite mai-ah hong kilang uh ahih manin, eite zong i tha nemsak loin i mailam manawh ni, mitsuan ni cih thu hi. Tua galhangte lakah tuni-in Reverend Doctor Cin Do Kham ka hel nuam hi. Upna galhang, gam a dingah galhang, mipha, pasalpha hi. Hih teci pangte lakah mihoih, Pasian a ding, Pasian it teci pangte, ei hong um teci pang, a paisa mi hangsan teci phate lakah Sia Do Kham tuni-in ka hel nuam hi. Zomite in ah khat bekbek i neih pasalpha, gam le nam siangtho, lungsim siangtho takah a it khat bekbek i neih i siapa nak it lua hang, ute naute. Zomi dan i hi a, i dam lai-in kigen loin ah, tha zong kipia khol loin, kipahtawi khol loin, i sih khit tak ciangin kipahtawi-in a hoih i hoihna, a phatna teng i kigen hi. Sia Do Kham tu-in ah hong nusiat tak ciangin a hoihna thangsan hi. A thupitna telsan hi hang. Zomite a dingah madaw teci pang taktak, pasalpha taktak hi. I etteh ding amah hi, ute naute. A kham i zuih ding tuni-in i siapa hi. Tua ahih manin ah, tuni-in ah Zomite a dingin ah pasal teci pha ci-in ah tuni-in ah hih Hebru a lian 12 a neu 1 ah ama min a hel hi hang, Zomite. Pasian mi a galhang, Pasian it, Zomi it, minam it. Tua dingah nakpi takah a lungtang suahkhia, a hunte piakhia, a nuntaknate piakhia, ama angsung ding khual het lo, ama minphat nading khual het lo, ama ngah nading, phattuam nading khual het lo, minam a ding le Pasian minthan nading bek khual cinten takpi in ah a septe tuni-in Zomi bup in i thei hi. Tua bang makai tuni-in ah eite lakah khat bek i nei a, hamsia mahmah hi hang. Ahi zongin ah Lai Siangtho i et tak ciangin Israel mite a makaihkhiat, Kanaan gam a tunpih dingah a paipih Mosi a tupna mun tung zo lo hong sih tak ciangin Israel mite zong dah a lua, makaipa si, bang cih ding, eite mainawt zo nawn ding maw? Ci-in ni 30 sung a kihehnem sawn ding om lo, a kikhem sawn ding om loin a nam bup un numei naupang dongin kapin khasia uh hi. Eite a ding makai kua hong om nawn mawk ding, Mosi banga mi muanhuai kua hong om nawn mawk ding ci-in ah a lungneu mahmah laitakun Pasian in Joshua tho in ci-in ah Mosi zalaih dingin Joshua Pasian in teel in, Mosi tawh ka om bang nang tawh hong om ding hi. Joshua aw, lau ken, na siksikna na gam hi ding hi ci-in Joshua in Israel mite Pasian tupna Kanaan gam lutpih hi. Ute naute, tuni in ah Zogam i et tak ciangin ah hunte vaite zong kikhel to hiaihiai. Nidang sangin, kum dang sang, hun luite sang khangto zaw dingin lamen mahmah hi hang. I lametna zong tampi takin ah tang zaw ta. Hawm ding gel ding tampi tak zong makaite na ngimna gelna tampi tak nei. Tua bang kawmkal in Zomi madawm makaipa i siapa in ah hong nusiat tak ciangin Zomi khempeuh i lungsim hong lawng hi. I om omna siat ah i gam a omte, mun tuamtuam a omte i lungsim hong lawng hi. I khutui luang hi. A tam lo tawh, a minsial tawh kiom ngeingai hi. Ahi zong Pasian hong hehpih ding ah ute naute, tuni in ah Sia Do Kham tangin Pasian in khat peuhpeuh hong pangkhiasak, hong dawkkhiasak ding hi ci-in ah Topa tungah i lamen lai hi. Topa minthanna hi ta hen. Sia Do Kham in a nuntakna tawh a tupna, a lunggulhnate hong vaikhak, hong nusiat a, khaici hong tuah, hong maphutsak hi. Tuate khempeuh maban zom a, Zomite a gualzawhpih ding, a mualsuahpih dingin ah Pasian in mi nei lai hi, mi nei lai buang lo ding hiam ci-in tua tawh tuni in ah eite i kihehnem hi. Sanggam naute, tuni in Sia Do Kham, Doctor, Reverend Doctor Cin Do Kham, Zomi nambup a dingin ah mi muanhuai, mi madawk, pasalpha, eite in ah tuni in ah zahtakna pia in, tu zanin amah a khuasatna Tulsa panin ah hanmual tangin kivui a, tuni in eite in zong Japan ah om Zomite in amah phawkna in ah hun a bawl hi hang. Na khempeuh Pasian gel hi a, Pasian seh ahih manin ah Pasian in hun hoih khat nei lai ding hi. Pasian in hun pha khat nei lai na ding hi cih tawh eite tuni in Sia Do Kham phawkna hun ah tha i kipia, i kihehnem hi. I thungetnate khiam loin Zogam a ding, i lunggulhnate khiam loin, i thungetnate ban loin, i siapa lungsim tupnate a tangtun nadingin nakpi takin ah thungetna le lungsim kipumkhatna tawh pang den lai ding hi hang ci-in ah tuni in hih teng ken hong gen hi. Topa minthanna hi ta hen. Tu-in ah a mansa om leh siapa i mangpha khakna la hong ni in tua tawh, hih kei hunpi a mansak hi in tua tak ciang chairman pan i hunte a ban hong zom ding hi. Thangah huai mawk e, na kham lo ka thong uh ciangin thangah bang mai. Den ciang ka tanu pai cin a la sa dingin, ama sak khit ciang ta leh. Za nuam nawn lo ding mai na. Mangpha khakna, mangpha, mangpha cih tawh ko ngawi ding ing ei. 83 kum, ko AG khawmpi Tungzang a tungin a Siamah Niang Sum in a phuah. Tu dong ka bil kha 83 pan a ka zak tu dong ka bil kha a om lai hi na. Kawipi sima khat vei sa nuam sing ka cih cih tu dong sa kha ding hi ing. Ong sa ning ei. Music pa lo ina. A thulu pen mangpha, mangpha, mangpha man ni. Khawmpi hong sim khempeuh mangpha khak lai hi. Inntek ci diam le sam keng ina. Ai lom Tulsa pai bawk cin Tulsa khuasa pa kei ciang. Ci thei le maw. Amen. Jesu min tawh i kholkhop hunte tomno kal sungin hong peipak a, lungtuak a ho lungcim man loin i bang khen ding hun hong tung ta. Aw, damtakin aw mangpha, hih leitung i bang khenna gam hi. Jesu sungah kimu kik ni, u le naute mangpha man ni. I lei pumpi i bang kikhen hang, Jesu sungah pumkhatte i hi. Kiphawk ciat ni thungetna ah, Jesu kiangah kimu kik ni. Aw damtakin aw mangpha, hih leitung i bang kikhen zongin, Jesu kiangah kimu kik ni. U le naute mangpha man ni. Den ciangin khua hong vak ta ding a, vangkhol lam zuan ding u le naute, Israel-te a ompih bang, Topa note hong makaih hen. Aw damtakin aw mangpha, hih leitung i bang kikhen zongin, Jesu kiangah kimu kik ni. U le naute mangpha man ni. Aw damtakin aw mangpha, hih leitung i bang kikhen zongin, Jesu kiangah kimu kik ni. Mangpha, mangpha, mangpha man ni.